Bayaya, bayaya, mbote zeno kwa mvimba ku lwena. Mono mpangi eno, mbuta wa Belo, Lufwa Nsoni, mwana Nanga, mfumu a Nsundi. Ngieti kwiza kwe beno mu diambu dia tamuka mwa fioti na kulutela nsamu. Ngina Nkongo bonso lumweni, bonso luwididi nkumbu ami. Buna diambu dina yeto dia ngolo, diambu dia yindula bakulu beto bafwa. Kadi bingana bitanga bambuta vo, lwamana teka nima kwa bakulu, bau mpe bakulutekele nima. Problème yena yeto ku Kongo, problème yeka ngolo zingi. Ka isidi problème politique ko, yeka bonso problème spirituel. Vo ka tusosele yo nzila ko, nanga nsi ka ilendi sa toma ko. Kadi nsi yeka ya mwangana, ya pasuzuka, ya palangana, ya bukuzuka, ya tiabuzuka, nsi ka isidi nsi ko. Buna mu kangu dia ntama, vo mambu ka meti diata ko, vutuka bakele vutuka kwa bakulu, mu yuvula bwe bufweti diatila, bwe tufweti kwendela ku ntwala. Buna bwabu, tuzeyi vo batata Kasa-Vubu basala kisalu kia nene mu ntangu yina, mpe bakutusisila dipanda. Kansi dipanda twalembana dio mu lunda. Mpeleko wasa ta nsamu mosi ntete kafwa. Et avant kafwa, mu 4 heures du matin, wakala ye Monseigneur Ndudi, Raymond Ndudi bakala yandi, wasa kunkamba ebu: Monseigneur, tela kwa ba politiciens congolais balunda kintwadi, ye balunda mpe indépendance to kimpwanza ki babeki. Buna kasala samuna kwa Monseigneur Raymond Ndudi. Kansi beto tweti lembana mu lunda kimvuka kina. Tweti lembana mu lunda mpe kimpwanza ki twabaka. Mu diambu dia nki? Mu diambu dia ntima mibi. Kansi mu mono mu toma landa nsamu, mbebe kwa beto Bakongo yena. Kadi beto, i beto twanwanina kimfumu kiokio. I beto twabaka dipanda diodio, mais dipanda dia twatekele. Mu ntangu yina bantu bole bakala ba ngolo, tata Kasa-Vubu ye tata Lumumba. Donc, nga tufweti kala nzila zole, evo deux courants ya bantu. Kansi courant yimosi kaka yeti monana, courant ya bantu ba Lumumba. Buna Lumumba, courant yandi yeti sala, e yina yeti diatisa nsi, depuis Mobutu kabakila pouvoir kwa Kasa-Vubu mu kingolo, te bu tusidi bau beti diatisa nsi. Buna nsi, lweti mona beno mosi keti kwe basukini yeyo. Nsi ka yeti toma ko, nsi ka yeti diata ko, kadi mambu mingi ka bazolele sadila mambu masasisa bakulu ko. Mais bonso tekele samuna, bu lutekele nima kwa bakulu, bakulu mpe bakulutekele nima. Et donc, mbote mu vutuka mu kikulu, mu vutuka kwa bantu babaka dipanda, kadi bantu bena babaka dipanda diodio, mpe bamona mpasi. Kondo kwa zaya kwandi, kadi le 4 janvier 1959, kia mambu maluta. Vo ka beto ko mu beti tula kimbanda, vo tembe, vo ka Bakongo ko babaka dipanda. Kia mambu maluta le 4 janvier 1959. Mais bantu babingi bafwa, plus de 710 Bakongo bafwa. Ye bantu bamana kangama babingi. Tutanga nkumbu zau za bantu bakangama. Kadi lusansu lwa mvimba, unu ka tutita lusansu lwa Kasa-Vubu ko. Ntangu yina si twasadila mo. Buna bantu bakangama mu ntangu yina, tata Batsikama Raphaël, musi ya Abako, Bikebi Raymond, musi ya Abako, Kasa-Vubu Joseph, Abako, Kuyena Esaïe, Abako, Makengo Antoine, Abako, Madudu Philémon, Abako, Mwanda Vital, Abako, Ndombele Albert, Abako, Dinganga Isaac, Abako, Kitolo Antoine, Abako, Kanza Simon, Abako, Langa Boniface, Abako, Ndinga Dominique, Abako, Nzeza Nlandu Edmond, Abako, yandi nkutu ni yandi wasala Abako, le fondateur de l'Abako. Nzeza Simon, Abako, Ntete Jean-Baptiste, Abako, Masamba Alphonse, Abako, Nsiku Joseph, Abako, Makungu François, Abako, Luyeye Philbert, Abako, Kanga Simon, Abako, Magonda Alphonse, Abako, Ngumba Paul, Abako, Doyeyo, Abako, Pululu François, Abako, Diomi Gaston, Abako, Pinzi Arthur, Abako, Maboti Joseph, Abako. Tala bantu bamona mpasi, kia kanda dia nkaka luwidi mumu, mu ntangu a dipanda. Beto twabaka dio kansi, beto Bakongo, twizi wombisa, twizi bebisa. Mu diambu dia nki? Mobutu bu kabaka pouvoir kwa Kasa-Vubu, wayiza kuntula en résidence surveillée. Avant kafwa mpe wayiza bela. Mais muntu mosi walembo kumvana nswa mpasi kenda kasadisa nitu ku Mputu, i Tshisekedi wakala ministre de l'Intérieur. Kadi ka tulendi sa vilakana histoire ko, tufweti kwenda tengi kwa bala beto. Buna Kasa-Vubu wafwa mu diambu dia kondo kwa baka traitement. Mais buna kafwa, diambu dia luta vana, ka lulendi lembo dia zaya ko beno Bakongo, mbo tuta kulutelanga lusansu lwawonso. Kasa-Vubu buna kafwa, allez, maintenant guerre yantikidi, Mobutu sedi guerre, yantikidi sosa bantu ba mvimba bakala ye Kasa-Vubu. Bonso ku Matadi, le premier bourgmestre nkumbu andi Mbuzi yakala. Bizi kumona mu maza ma Mpozo, ye nsinga mu laka, ye tadi muna nsi a malu, mu kuna nsi a maza mu kengi tadi, kansi ye nsinga, bonso muntu wa kiketika mu laka. Ku Kinshasa, Raymond Bikebi, l'idéologue ya parti, donc ya Abako, wavila, porté disparu tii unu. Mais selon bantu bakutelanga vo, il paraît mu bilanga ou bien mu nzo ya bango ku Mont Ngaliema banlosa, wafwa. Buna ba gouverneur Vital Muanda ye Mbenza Tubi bayiza katulwa. Ku nima, bizi baka diaka, bizi katula diaka Masiala, général Masiala, général Tchikeva, ye ba colonel Poiti. Donc, bamvimba bakala bonso pourchassés après lufwa lwa Kasa-Vubu. Et donc, Bakongo bayantika mona wonga mu sala politique. Vana vatuka mbi. Pourtant, ku ntwala mambu mawonso bu twakala nwanisanga ba Belges, Nkongo kakala vutuka ku nima ko. Donc, ngieti kulubokila beno Bakongo, lubika mona wonga, wonga lukatula wo kadi nsi itekamane. Kasa-Vubu était le bon président et le bon gestionnaire. Mpe ba Belges, vo beti kundanda, lukubatela. Mais bawu bazeyi beto bawonso ku Kongo, keti bwe twena. Beto Bakongo, i beto twavana nkumbu ya maza, ya nzadi Kongo. I beto twavana nkumbu ya Kongo, nsi eto ya mvimba, Kongo. Beto, i beto, oh, mbe mabingi, mbongo, Kongo, franc congolais, i beto kaka. Mais bila nki lutuvutukila ku nima beno Bakongo? Buna, diambu ngieti kulubokila, sikamasa, lusikama si kulunatini, parce que lusikama beno Bakongo kadi nsi, beno makalaka mambote, Kasa-Vubu bu kakala sanga, kavwama ko ve, Kasa-Vubu nki bena yandi? Wasala mu diambu dia nki? Mu diambu dia luzolo lwa bantu ba mvimba. Kasa-Vubu nkutu, bu kavaika ku boloko, après avoir fait la prison, boloko di kakota ku Camp Kokolo, ntangu yina Camp Léopold deux bakala bokilanga. Bu kana kavaika, ba Belges bambokele ku Mputu. Vo Kasa-Vubu, kuvovele diaka mambu ma indépendance ko, tuzolele twakuvana kimfumu, wakala gouverneur ya, nani, province ya Léopoldville. Mais Kasa-Vubu yandi vo pas question, mono kivwidi mambu mana mfunu ko, kivwidi mbongo zeno mfunu ko, dipanda kaka mvwidi mfunu. Nga vo beno bwabu nga mbote kutwa teka nsi, mu diambu dia mama mbi. Watambudila baka dipanda, ngongo andi mu tambuka, donc kazolele kutu baka mbongo ko, kazolele baka kimfumu ko, yandi dipanda. Mpe bangala bankaka baketi vova nde, vo ka luzolele baka dipanda ko, beto mosi ku Kongo Central, tubeki dipanda dieto. Buna wanwana mu diambu dia bantu bawonso. Wavutuka beki dipanda, tubeki dipanda, bu tusidi dipanda, dia tumeni teka. Mu diambu dia nki? Dipanda ka dina dia baka mo kadi. Tala bonso Kongo faso dia kitukidi. Mbongo za mvimba zituka ku Kongo Central, wole za sadisa bisi Kongo Central nkatu, mavata mankaka zeti mana tunga. Ma compagnie mawonso mena ku Kongo Central, ka beto ko, bankaka beti mu kwiza sadila. Buna beto ko tukitukidi. Nsi mpe imeni tekuzuka, imeni tekama, mu diambu dia nki? Mu diambu dia enrichissement illicite. Konso muntu kadia, kateka, kalunda mbongo, bonso bakala zo lundila Kasa-Vubu. Kasa-Vubu kakala kwendanga ku mission, vo vutukidi mbongo zivutu vutuka mu nkela ya l'État. Mais bu tidi nsi imeni beba, mu diambu dia nki? Mu diambu dia beno Bakongo, ka luzolele kota mu nsamu wo ko. Ka luzolele kota ko, ka luzolele sala politique ko, lweka wonga wonga. Jamais, il faut braver la peur. Ka tulendi kala diaka na wonga wo ko ve. Parce que vo wonga utatamane, pas moyen, bu tufweti diatisila nsi. Donc, vutukeno, mpe lumbu tusolele, le 4 janvier 2018. Ngieti vutukila le 4 janvier 2018. Kuna Belgique, kimvuka kia Bakongo si kiakala kuna. Lwiza beno bamvimba parce que tufweti bieka Kasa-Vubu héros national. Kasa-Vubu wafwa mu diambu dia beto. Yo sisa mpe kimvwama kia kingi, kadi dipanda yandi watubakila dio. Buna lwiza mu nsuni, lwiza mu yenge, lwiza mu mamvimba, lwiza nata bonso bifwanakane mu nkinzi wa nene si wakala ku Belgique, mu 2018, le 4 janvier, kadi peleko Kasa-Vubu wasala mamingi, kansi Lumumba kwandi luta biekwa héros national kwa Mobutu, c'était en 1966. Buna Kasa-Vubu nkutu kafwidi ko. Tuka bansila nommé héros national. Ku nima mpe ba héros bankaka bayizi vaika. Evo Kasa-Vubu kakadi ko, kabaki dipanda ko, nga ba héros bo bayizidi ku nima bena? Babika kutusakana na buna héros national Kasa-Vubu, comme bazimbakana mu diambu dia nki? Buzoba bwa beto Bakongo, tulembo diatisanga, tulembo kwendanga ku nima Kasa-Vubu. C'est ça, dio biti mana kutusakana. Mais bu tidi, lusikama, lusikama su ngizidi, yo Bakongo, ngieti kulukamba vo, tufweti bieka Kasa-Vubu héros national ku Belgique, le 4 janvier 2018. Le 4, kia ya si kiakala, kansi nanga mambu momo, kia sabala si makala kia le 6. Buna ngieti bokila beno bamvimba. Beno bamvimba lwena ku Mputu, lwena kati kia nsi, kia continent. Ngieti kulukamba vo, nkinzi wa nene si wakala ku Mputu, si twabokila ye ba Belge, bakutunatina lusansu, bakututela histoire, bakututela mamvimba. Bamvimba yakala mu ntangu yina, biza batunatina nsamu parce que trop c'est trop. Nsi yeti tekama, tweti lembana mu kubika nsamu mia mvimba, à tout moment. Même bu tusidi nkutu, même transition twakotele, toujours Bakongo en marge. Oh, voilà, beto ka twavota pour le président Kabila ko. C'est bien. Mais babini twakala, donc nous sommes à l'ouest. Même beto bamvimba, il n'y a que le Kongo Central qui n'a pas de grands postes. Ku Équateur, mais ka bavota mpe Kabila ko. Mais ku Équateur, tala ba ministre d'État, tala ba vice-premier ministre. Tala ku Mbuji-Mayi, kiti ku Kasaï, c'est la même chose. Ku Bandundu, c'est la même chose. Kansi ku Kongo Central, nani beti kutuvana ki vice-ministre kia buzoba? I dio ngieti vovela Miantezolo, nge tata Miantezolo, vraiment, ce n'est pas bien. Vutuka ku nima, kadi muntu wa kukitula kutu ministre, ye muntu wa kukitula député, fweti kunsakanana nzola nkatu, fweti kunkitula wonso kisakananu, ce n'est pas normal. C'est ça la faiblesse ya beto Bakongo. Donc, nge tata Miantezolo, vo Ne Muanda Nsemi kakadi ko, nge nga wakituka député? Non. Bikanga mu sakana na bantu. Donc, vutula nzola kwa bambuta zaku, wamana teka nima kwa bambuta, bambuta mpe bakutekele nima. Nsamu wo ka wo ko. Donc, pouvoir central zimbakane vraiment Bakongo, tuzimbakane, tukitukidi bonso mu nkutu ya zowa, mais ka bo ko, zoba mpe lumbu kimosi bakumvunanga. Beno Bakongo, lwiza, mamingi nkatu kansi, lwiza muna lumbu kina. En tout cas, ngieti kulutela vo, ki héros kia bazimbakana kwa muntu wabaka indépendance, ye bantu bafwa mu dia nsi eto, nkutu zi cimetière zau bamvimba, tuka bamana fwila bamvimba ba cimetière, moyen nkatu, moyen fweti kulutela nkatu. Ka kuna cimetière ya mbote ko. Za mvimba zameni fwa, za mvimba zameni budika, mu diambu dia nki? Mu diambu dia kimvuka nkatu. Buna ngieti kulubokila beno Bakongo, kwa wonso ku lwena, ku Kongo Central kwaku, ngwizani fweti vutuka, tuvutula ngwizani, kadi nsi yeka imeni beba, mu diambu dia nki? Mu diambu dia beno Bakongo lwakala ye ngolo, ngolo zameni fwa, e nani watubebisa? Belge mpe kaka. Kadi yandi le diviser pour mieux régner. Yandi wazata kotisa songi songi mu beto ya beto Bakongo, mpasi, mais bu tidi lusikama, beno Bakongo mwa mvimba lulina. Mais vraiment mambu, ku Belgique si makadila, i vana tuyantikila luzingu lwa mpa. Donc, début d'une nouvelle ère. Nkangu wa mona, nkangu wa mpa, i luzingu lwa mpa tufweti yantika, tuka le 4 janvier 2018. Mfoko tutondele, mbote zeno kwa mvimba ku lwena. Merci.